Meie tänane ehitus on selle poolest hästi eriline, et siin Rabiveres on meil abis hästi palju kohalike inimesi. Üks asi on Mareki pere naabrid siit, päris oma külast, aga appi on tulnud ka paljud kohalikud ettevõtted. Seal hulgas Kohila Vineer. Tere, Reet! Tere. Rutt! Ja. Rutt! Muidugi, vaatsin patsi ja nägin, tuli kohe meil, et Rutt oli ju. Tere, Reet! Kui see on nii lihtne,